Na who go comot Yul Edochie from this one, my people? Kasala don burst. Area scatter. Tori wowo. My people, my people. Tori really wowo. It is something Yul Edochie never planned for. As a matter of fact, he never expected this. Hey! Ciao! Una dey see wetin wey dey go on? Una dey hear the latest koko? Una dey hear the latest information? Oh no! How Yul Edochie right now? E dey run kitikiti, dey run katakata ever since e wake up today. Chai! When you think say your papa connection go cover you, na everlasting, everlasting. There is nothing everlasting, oh. Nothing everlasting on this earth wey we dey, my people. Yul Edochie, he come dey feel say because of him papa name, because of him papa connection, so many things wey him dey do go get am covered. Only for the mere fact that he is an Edochie, he go be like a free visa for anything wey he wan do, anything wey he wan talk, anything. My people, it is not like that, oh. Laye, laye. If not, go and ask Yul Edochie wetin wey happen to am today. That the one wey e wake up with, my people, area scatter. Area scatter. Wetin wey we come dey hear, na im Yul Edochie carry hand put for head say where im dey, which kind of situation wey im put himself. He was thinking that he has already solved that issue, not knowing that issue has not been resolved at all, at all. Na so GTB Bank manager for the place wey Yul Edochie get o, the branch wey Yul Edochie dey operate for that Enugu wey dem stay right now. Dem send Yul Edochie a letter. Yul, dem don send am since o. Yul no gree acknowledge the letter. Na today wey we dey hear the whole matter. Na today wey we dey hear the whole matter. I wan greet all of una first according to una time, place and location that you watch our contents, our videos. Na Jesse Queen be this. We don come back again with another one, my people. Yes, so na Yul Edochie, e no dey stop to surprise us. The things wey e dey do dey keep everybody mouth open, because as a man that has children and they don big well well, he supposed to dey think before he dey do some certain things. That is why I dey beg of una, make una dey pray for Queen May every time. Don't forget, don't stop, please, my people. And then again, like my video, share my video, subscribe and drop us a comment. Thank you so, so much, my people, my people. Area don scatter. Matter don scatter. Everywhere dey hot. Yul Edochie no dey comot from one wahala to another one. Yes. This man no dey come outside from, and the worst part be say, the thing wey dey pain me pass, na when he don get the wahala, he go dey come dey think of Queen May. Na when he don enter inside the wahala, he go dey come dey think say he had a wife that used to rescue him from certain stuffs like this one when it comes on his way. Na the same thing wey happen today, my people. Yul Edochie, two Mopol people dem come in place after wey GT Bank don send am letter since for him papa side. Him papa call am say, "See letter wey you get o." He no gree acknowledge the letter. They don send am mail, he no gree even respond to the mail. Dem send am Mopol. He no know say, Naija. Oh, when dem wan know where you dey, dem go know. Yul was thinking they will never know where im dey stay. So he no been dey acknowledge the letters, he no been dey even respond back to the mails until when he come see two hefty Mopol in front of their yard waiting for him, because they don know everything about am. My people, na Naija now. And, you know, dealing with a bank like GTB, ah, no now. No, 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 no. Na banks wey don dey consolidated for Naija. Yes. My people, as Yul Edochie come outside, dem come hold am o. Na hold wey dem hold am. Him dey surprise. Him come dey ask say if him do anything bad. Dem say no. Say the bank manager of GTB, his own branch, na dem ask am say make dem carry Yul Edochie. Say him don dey ask for him since. Say him wan see Yul Edochie, make dem go station. My people, my people, e carry station paper o. So Yul Edochie say the bank manager na station, no be for say make dem go the bank. No, na station. Judy Austin dey cry, dey shout. Say na im enemies, dem don follow Yul Edochie. Say him been talk am, say this thing no go happen like this. People go come after am. Yul come dey tell am say make him cool down. Because Yul already, him don know wetin wey dem dey call am for. Oh God. Him come dey tell Judy Austin say make she cool down, make she no fear. Ijele say, "I dey come back, no fear, no fear." My people, my people. Chai. See how this man dey bring down himself. Tomorrow he go say make dem wish am happy Father's Day. Who go wish this kind of man happy Father's Day? That he is not doing anything but embarrassing himself by the day in the medias. Ah, ah, no now, no. My people o, na so Yul Edochie go station. GTB bank manager dem say he was not in the station then. They now sat him down. Yul come dey rake. Say he wan know why dem come arrest am. Which kind of illegal arrest be this? This one wey dem do na illegal o, na illegal. Make dem know say dem go answer. Dem go answer everything. When the time comes, dem go answer because na illegal stuff wey dem do to am like this. You can't come to someone else's house and behave like this. Say him get pikin dem wey dem dey watch, all those small small pikin dem for Judy Austin. Hey God! Say dem dey watch how everything dey work. As dem come carry am, pikin dem dey cry. Dem no even consider say him be a father and a family man. Dem just carry am, jump am inside car like this, as if him kpai person. As if him kpai person, no matter anything, dem must even give am im legal and fundamental rights. Hey, my people, I dey hear. Na the one wey Yul come dey rake o. My people, my people, as the bank manager come, dem don tell am say dem don carry Yul Edochie, him come come. Yul come see am. Yul say, ah, he no know say na him even summon am o. Say make him tell am the truth now. He has been thinking to come and see him in the bank there. Say he don dey think since say he wan come see am, make him tell am his present financial situation and condition. My people, the manager tell am say that one was not our agreement. Say remember, you collected this loan early last year. Ha! And when I come make calculations, truly, truly, Yul Edochie sure he collect that loan because he was thinking that Queen May no go pursue am. He was thinking that Queen May no go pursue am that time. Queen May never pursue am that time o. Na him wey Yul Edochie go collect loan. Na him the bank manager tell am say, the time wey you collect loan, you tell me say you no go stay even 6 months, you go come give us our money back. And it is more than a year. We never see you. You never start to dey pay. We have been giving you one or two consideration based on the long time and relationship wey we get with you people. Even some of your brothers, your papa sef, him get one of the accounts in one of our branches. So all those things we come dey give you consideration and the things wey we know say you yourself you have. Yul say no, he no get anything again o. Say him wife don collect everything. That is why him wan come tell the bank manager say make him please, make him just get patience with am. Say him go come pay wetin wey him dey owe. My people, now we come dey hear say Yul bin go collect huge loan as of last year, early last year. That time wey him dey go with Judy Austin up and down o. My people, make una dey hear matter, make una dey hear matter. This matter get as e be. Yul Edochie still, when the heat was hitting, e no send, e waka inside bank. Still, he was using his regalia for camouflaging that he is a successful actor and married to a very successful wife, businesswoman. He go collect huge loan. My people, my people. And he come dey use the status of a married man, all those things. Dem come give am money well well because dem know say their financial state e dey well. Queen May money dey the bank sef with another account. So they are saying that there is money flowing in the family. So they now give Yul Edochie the loan based on what they have been noticing that has been happening in the family, seeing that everything was okay. My people, na him the bank manager tell am say the worst part be say the moment wey we come realize that you have not paying, we now call your wife May, and she now let us know say you and him, una no get anything again. Na true? Dem dey ask Yul Edochie for police side. Yul say, ah, na true, but they are still married. Na him the bank manager say, okay, fine, but you don't have access again to her accounts, abi? Yul say no, he no get access, but he believes that in future he may still have access. They say, no, we don't want to talk about future, because she told us specifically that she no know anything concerning your expenses. Even the things wey you dey owe people, she no wan know, because she now, she is alone. Abi Yul? Yul say, ah, but officially we are married. Even traditionally we are still married. So no be say she still dey alone alone. Dem say fine. So how now you come dey till 1 year, you no pay us any money? We have been waiting, hoping that you will come and clear your debt with us, and you have not been making any effort. even to come and try or come and see or come and let us know wetin dey happen for your side, what is going on? Yul come dey beg the bar manager say please, make e no keep am here for Kirikiri, please. Say now now things dey very hard. Things dey so hard say even for them to foot some certain normal normal bills for house, e dey hard. Say true, he get another woman, and since when he get the woman, he never even see peace because the woman no dey work. He come dey lay bank manager all his history life, my people. Hey! Manager tell am say no be that one wey he come for. Make Yul Edochie sign when he go start to dey pay, or if not, he will be forced to allow the police people dem make dem carry am go the main Kirikiri until further notice. My people, my people, Yul dey cry say he no wan sign anything. Say he know say once he sign, if he no pay one time, they know wetin dem dey do. He don see wetin dem dey do. He say yes, you supposed to sign, because now we need our money, and the money has stayed in your hands more than 1 year. That means you will have to give us with interest. Yul cry. Yul cry. And we come dey hear say the bank manager tell Yul Edochie hoha. Say if you no pay, we will be forced to take everything that you have. We no send how little it is. As long as it is helping you to do one or two things, we will take it, starting from the car. And na that car wey Yul Edochie dey see say na in all and all. Una remember say Queen May sister Kwa wanted to take the car. Oh God, oh God, oh God, oh God, ciao! Yul come dey cry say he go do everything possible to start paying his payments. My people, my people, na so dem come sign o. Yul was, yes, Yul was asked to sign. When he go start to dey pay, right now una ask am. He carry the paper for him hand. He don sign. He dey cry say if May Edochie been dey, na only one call him for call May Edochie one time. May for come, give him card, give everything, then collect the money. Chai, my people, una don see am. We thank God say Queen May comot him hand o. We thank God Yul Edochie dey owe every unowables. Na now wey we don dey hear say Yul, his life is full of debts. Chow, chow, chow. I hear this matter, I say, chai, no wonder Queen May, she make sure say she cut off the whole tap first. Make no money flow again. Now Yul come dey see premium shege. Premium shege, my people. Una dey see am? Una dey see am? Now he has signed o. He don sign when he go dey pay the money. My own happiness na how our Queen May just comot hand fast fast. Close everywhere wey Yul fit collect money. And I am happy that now the bank is taking action. Make dem show am shege. I don't know about you people, but me, I am so happy, my people. I no go lie to you people. I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. Thank you so much for joining and watching. Na Jessie Queen be this. Please like, share, and subscribe. I'll be back in a jiffy. Thank you.